saluton mia caro amico, che al partas, saluton el tuta mundo mia caro amico. Odio, la dimancho vespere, mi havas la amico, Guillermo estas Nasir, ka mi havas ankaŭ la strato ekstrem, havas Guillermo estas la sama nomo mia caro amico, Guillermo estas Nasir ankaŭ. Nun, mi volas parolas la iomete la franca lingvo mia caro amico. Ĉu vi konas la francan lingvon mia caro amico? Kaj ĉu vi komprenas la francan lingvon mia caro amico? Nun mi volas praktiki kaj parolas la iomete la franca lingvon mia caro kun mia amiko. Ĝi devas, ĝi ĝusta venu a mia lando kaj ĝi havas edukado la franca lingvo en la Paris mia caro amico. Nun, bonvolu, alkustas, mi povas parolas la franca lingvo. Salut, je m'appelle Mouzafir, comment ça va? Salut, ça va bien. Moi, je suis Nassir. Oui, moi, j'ai fait mes études à l'université de Montpellier. C'est une ville au sud de la France. J'ai fait mon étude en Master 2 en enseignement de langue française et langue anglaise, langue étrangère. C'est ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Imago mia caro amico, ĉu vi komprenas kaj ĉu vi vidas? Do, vi ne povas parolas la angla lingvo? Bonvolu venu a mia lando, nacio lando, la urbo Aceh, la ĉefurbo de Aceh, mia caro amico. Mia amiko povas parolas la Araban, Rusan, mi povas parolas Esperanto kaj la anglan. Dia povas la Francan, anglan, Malayan kaj multa dalam lingvo en la mundo mia caro amico. Ne forgesos mia caro amico. Bonvolu mia caro amico. Venu a mia lando, nacio lando, estas tre belulo lando, tre bela programa en la mundo mia caro amico. Ne forgesos mia caro amico. Mi havas conquisto la francan lingvo, ne forgesos. Venu a mia lando mia caro amico. Estas la tre belulo lando la mundo mia caro amico. Dankon por vidi mia filmo, ĝis la revido. Cheers.